Kardom don marli. Neli pini puthot vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom a-channel Karbi Tech 2.0 along. Lapen pini a-video abang atumi a-video ason thakthaksi voter ID a-video si neli pini abang ta van nangvanpi thulo nanglitum aphan. Athe voter atumi abangke kosonsi photo mate address haihui, amen akur haihui chokche te kosonsi lari ma pusi atumi abang nangvanpilo. Pini abangke nanglitum a-voter ID chebengpet mate hainodak pulote kosonsi laso replacement mate akaprek aphan, akaprek a-voter ID kosonsi ke-apply thuji ma, laso a-video si nangvanpilo nanglitum aphan. Lasi video start te aphrang aphrang nanglitum neli channel alongsi akimi lang pulote nanglitum kachinghon pen pura subscribe iktha. Lapen bell arjan ta dui, bell arjan ta ber iktha. Lalo pulote mo neli kaprek kaprek a-video le upload seta nanglitum mobile along kelong daprangji aphan. Lasi intro asapso lang pen video chengpon phit lonang. Intro lang-iklo. Aphrangsi nanglitum a-mobile along voter helpline laso apps do tahaipo. Avelang pulote la Play Store along dam-ikra nanglitum. Dak voter pu tok dam-ikra la voter helpline pu a-apps abang nanglitum install dam-iktha. Install dam-ikdet pen nanglitum open iknoi. Neli atumi a-video along ke same process lo. Hadak ta laso ateng si thanpon-iklo. Sitame pini abangke kosonsi la duplicate voter ID abang ako ke-apply thuji ma pusi paklangponpo, lasi same process lo. Explore along pen damdet aphi nanglitum dak new voter registration, shifting outside assembly lahaihui dei. Atumi abang neli correction of entries from it abangsi atumi abangke neli ka-fill up nangkethanlo mate ka-apply a-video lo. Pini abangke la issue of replacement electoral photo identity card. Laso abangsi neli pini abangke dak paklangponpo pulo. Lasi atumi a-process ateng lo, atumi a-video lo. Dak nanglitum la let start pu dei. La let start along ber-iknoi. Dak ber-ikdet pen nanglitum a-mobile number chipi-ik nangpo. Koloso mobile pensi nanglitum login kori ma. Mobile number berdet pen aphi la send OTP pu along ber-ik nangpo. Apar ke nanglitum a-mobile along lason thakthak OTP nanglepo. OTP berdet pen aphi la aber ketok dei, verify pu dei, verify along nanglitum berpon-iknoi. Mate ber-iknoi. Dak berdet pen aphi alam singhong-ik cheno nanglitum. Anpar ke lason interface nangklanglepo. Do you already have voter ID number pu nang-arju dak. Lasi nanglitum abang la athak option dei. Yes, I have voter ID number pu dei. Ladak abang le tick dun-iknoi. Jongsi avelang pulote no, I do not have voter ID number punoi. Ave pulote. Sitame nanglitum abang do pulote yes pu along le berdunnoi. Lapen ladak nanglitum a-voter ID number, MSY number nanglitum ber-ikra. Fetch detail pu along bernoi. Neli dak berlo voter ID number abang. Dak voter ID number abang chokchechet. Lapen dak chok-etlo mate fetch detail along ber-etlo. Ber-et pen aphi nanglitum athengno, we have found this record for your enter voter ID. Please click on proceed button. La ber dei, proceed button along nanglitum ber-ik nangpo. Hala kosonsi amen akur fill up ma laso video along ateng lo dak ta. Anpar ke lason dak form mate details nangklangpo. Amen akur lapen date of birth haihui. Voter ID card along kosonson ma do dak ta nangklang thaipo. Lapen det nanglitum next along berpon-iknoi la aber. Next along berdet pen aphi non nang la form abang nanglitum fill up nangpo. Aphrangsi enter your current address. House number pinangpo nanglitum abang. Lapen det la aber ketok do house number in religion. Athak ber del dak aber abang to automatic berlote automatic dak translate po. Apar ke la locality, town, police station. Lahai hui nanglitum dak English pen fill up lote dak aber ta automatic Assamese pen translate po. Lahai hui fill up thai pen aphi nanglitum la aber dui next pu along le ber ikpon iknon. Neli dak fill up serak rak po. Neli dak fill up thailo, lapen next ber ik-etlo, apar next ber ikdet pen ason interface nangklang nanglitum thengno. Dak ketok do reason for replacement of voter ID pu do. Mane pi a-reason pensi nanglitum dak voter ID replacement nima. Laso details abang nanglitum dak fill up nangpo. Neli dak example change photo pusi dak tokdunpo neli. Dak ketok dolo ya, reason for replacement of voter ID. Pi a-reason pensi nanglitum la voter ID abang ke replacement nima. Ladak tokdet pen la male female lahai fill up nangpo, nanglitum mobile number abang dak automatic dopo, dak neli mobile number lo, WhatsApp number. Lapen date of birth abang nanglitum dak fill up nangpo. Lapen ne fill up det pen aphi non neli ladak next along berpon ikpo. Next along berdet pen choose option to collect voter ID. Konat pensi nanglitum mo voter ID laso replacement mate duplicate voter ID abang nanglitum nat pensi collect-ji ma. I want to collect voter ID from VRC CSC center. La along pen ma nanglitum laso voter ID pen ipon-i, kelong pon-i. Mate I will to receive my voter ID in post. Mate post office along tong nangpile nangji ma. Mate I will collect voter ID from BLO. Mate BLO along pen tong laso voter ID nangli kepon-i ma, nangpile nangji ma pu jala rokom ma. Lasi nanglitum dak option chongvai ponnon. Neli dak post office tongsi nangpilepo laso voter ID abang. Lasi nanglitum dak isi ma isi choice noi nanglitum ning kehang pen. Lapen det la berdun next pu. Next pu adim bernon. Apar nanglitum dak name of applicant lapen place abang nanglitum dak type ik nangpo mate tok ik nangpo. La tokdet pen aphi nanglitum la aber abang dei done pu along. La done pu along nanglitum berpon nangpo. Anpar ke dak form preview do pu nangklangpo. Jongsi chokche lang pulote la tha cross sign do, arjan do, X arjan do, dak ber ikra nanglitum fill up tame. Jongsi choklo pulote nanglitum la confirm pu tokdun, confirm pu along ber ikponnon. Confirm pu along berpon ikdet pen aphi nanglitum reference si ID nangpipo. Laso ID abang nanglitum screenshot mate capture ikdetnon. Kali pulote nanglitum laso voter apps ako input detnon mate back vang iknon. Apar la aber ketok dei explore pu along. La explore pu along berdet pen aphi nanglitum status dei, dak status along pen nanglitum dam iknon. Status of application pu along dei. La ke same process lo tumi a video pen laso video man muthe dak isi hini form fill up abangsi prekchotlo. Lasi nanglitum video jongsi langmesen pulote nanglitum share mate like haihui abang tingne rinon. Lapen subscribe abang ke tingne det si kemepo kadokave ta. Apar dak nanglitum la BLO appoint pu dak det nangcheklangpo lapen file verify po lapen accept reject po. Lake mo nini nithom aphi pen chelang dam ikdetnon, kardom.